guys. Basta lang taas ka dyan. Makahangak! Arang ka overlooking tan-awon, kung lumad kang liluanon, makahuna-huna jud ka in town. Sanang labayng panahon, makahinumdum ka sa imong kagahapon. Nga diring dapita, diri pa mo nagdate-date sa una. Oo, kanang imong bana or imong asawa. Let's go! Musaka ta guys sa chorus guys. O gato na nakita. Ako ka dyan mong gigokod. Nagdagandagan ko. Ug kining hagdanana na agad yung makahuna-huna diring dapita. Labi na sa panahon nga high school pa ka. Adya og limod kay maujud ni #1 tagbuanan sa mga ulitaw ug daga. Kung diin diri nahitabo ang tanang kalipay ug kasubo na ay gamay na dagko ug ang uban namuno. Magkahangak! Kaon pagkarne! Kaon paghumba! Ug karon nga pasakan ako diring dapita, pastilan rong hangaka. Kana bang feeling nimo nga murag di na malakang ang imong paa? Let's go! Basta lang kita mo na. Papanipintan. Ha? Ug maura to mga kahagawhaw, sa sunod na po na tong hagawhaw ang ubang mga hagawhaw.